Duarbagari constituency angkang Diring polling station Mepu Rajan Ningji lapen Diring Arat Karbi Anglong Arataphan lapen Duarbagari Arataphan dia kacuhang lapen Klarda kalam thi kacuthanpong. Number 26 Duarbagari constituency ke parlo Diring polling station along kedam tang Prenipai Kregathom Arni BJP mass running program ajamek ke paman ponahut nilitung Radaphan kiru ke thai thekthedetlo Nilitum ke thik pon ke bang pharu kre pho armo phansi thik pon chotlo setas em tuliram ronghang ke japon atawar ke misen ke theklong penajok monit armu bang suri phososi armu ke doko ka joksi ke choson pi pachatang don thekthedet lapen un edetlo lasi Duarbagari constituency lapen Karbi Anglong Arataphan dia kachahanglo mate Klarda alam thi chathamlo pusi local committee president Rajan Inti lapen arisang ho tumai hin pen Klarda kalam thi than kachuni pon pusi nilitum apherang ke tarapung pen joy sing teron news was Karbi Anglong sahemalong birta nangpali arat mate lanar mu chitong ipun nilitum chiputhe nilitum ke matha bangke farukre phopen surisi lan dak sidui pusi nilitum chilakha ta soteng bang nilitum kado estimate ta bonai lo seta me api bangke ong dung penang citong dun mate suri pho abat duji rat citong kaso logot seta me nilitum kijutsi jitu kipi ke pajir mate kichu kejun long paket lans mate lang paket lang lapen lang bong kipi ke pajir long nilitum asapo kicok cedokok lo athe nilitum ke krem ke dam ke thek thepot athe nilitum diring long ke lasona me pipi bipin la non si kiceng dun lang seta me mo phi nilitum non kicok ci apa bang an bang mo phi bang nilitum seta me thek pot pu pusi cela khalo basi ade wela kicok ci kipi ke pajir long kicok ci at seta me Duarbagari Arataphan seta me akijok chahang lo mate dia chahang lo lase ade wela seta me dia pu pusi nilitum media thenglo chuning ripon kasi patumi apo machiso nil tumahin pen asabo ningduk pon alam the puthak kela halo kijusi patumi apo apuling tin pen kiwang la pen nil tum daka chitong arad doan alang tum phalangai joy la pen himichet la bangso kipi ki pajir asai ke deng pon mate peker lang la bangso kipi ki pajir ponalong masabo ke chok chedokok aputhak bangkela lo nil tum estimate ateng mate dak armu ka chitong ji mate kiduji poteng pen bang pharukre pho pulo angsong pen direct sonang pike sitame api bang ninga ching sam party phan ninga ching sam pen jok apuling tin pen lam pen ong dung armu bang suri pho susi arat dan nang chitong dum ko ka joini patumi ki pi ki pajir bang asabo ningiduk da malam the mate ni tum dia ga chahang ponalam the bang ke lalo kipi ki pajir bang ni tum ka control ni mate ki thang ni da jok la bang asau ni tum tami chilang no da ka son lo la si ningduk lo la si Karbi Anglong Arat la pen patumi la dak nang chitong dun arat la bang so him ki pi ki pajir mate piket lons ki pi ki pajir long ko ke chok che joini ni tum pini la bang so herang kia bitung pen ni tum lam klar nang chipi lo la bang so lam klar ting pen Karbi Anglong Arat ki doan tamne deng pen ni aklong pen deng pen ni tum diring apuling station boot committee ke doan bhantame dia pon pu puning thi pensi